1. April 1973. Verrat. The current time is 10:40 p.m. Eastern Daylight Time. Forecast for Chesapeake Bay north of North Beach. Overnight, northeast winds. Komm, mein Junge, es ist Zeit zu reden. Du hast dich also umgesehen und die Kammer gefunden. Gut gemacht, Lucius. Zieh dich an und triff mich dort unten. Lass dich unterwegs nicht erwischen. Ich habe bemerkt, dass noch nicht alle schlafen. Ach so, ist des a Verbündeter von uns? Der Fabius? Und auch der König und seine Mannen brachten Humpty Dumpty nicht mehr zusammen. Das ging ihnen gehörig auf die Leber. Okay, gut. Antonio hammer erledigt. Großvater Fabius. Mein Großvater hat mich geweckt. Er trug mir auf, ihn in der Kammer zu treffen. Alle sind noch wach. Ich muss einen Weg finden, unentdeckt vorbeizukommen. Die Dunkelheit ist mein Freund. Gut, wir müssen wieder obi in den Keller. Allerdings derf uns koaner sehn. Oh, da is zu. Wo gehn mer dann hin? Da geht's aussi. Und es regnet. Ach so, Nancy is noch auf. Aber wenn mer einigingen, dann sieht uns die. Was hammer denn da? Eine Antenne? Charles? Will? Ist hier jemand? Okay, wir haben en Strom abgedreht. Und jetzt kenne mer da eina. Aber da is stockfinster. Kenne mer da obi? Die lauft da hinten. Und da is noch ener wach. Das wird Susanne sei. Und da hinten geistert noch ener rum. Okay, das heißt, wir müssen den richtigen Zeitpunkt abwarten. Wir müssen auf jeden Fall in die Lobby. Verschwind! Ich hoff, die kennen uns nicht sehn von da rum. Oh oh. Das is nicht gut. Wir müssen irgendwie da aussi. Oh, verdammt. Du hast mich erschreckt, Lucius. Und wir haben das noch abwehren können. So grad noch. Da is keiner herin. Hey, Lucius. Keine Sorge. Das ist nur ein Stromausfall. Ja. Gut, das heißt, nochmal von vorn. Und wir haben das Kreuz übersehen. Okay, das überspringen wir. So, also wir müssen da außi. Dann müssen wir das kaputt machen. Toll. Jetzt haben wir keinen Strom. Will, ist hier jemand? So, Nancy verschwindt. Und wir können nochitigern. Und unten müssen wir den richtigen Zeitpunkt erwischen. Es rennen nämlich vier oder fünf Personen rum. Aber wir können mit unserer Fähigkeit das noch etwas korrigieren. So, draußen sind wir. Das Blöde is, dass dort unten ein Kreuz is und das schwächt uns natürlich. Jetzt kommt er. Das macht nix, wir müssen gleich. Hey, Lucius, keine Sorge. Das ist nur ein Stromausfall. Gleich da durchflitzen. Und jetzt können wir wieder Taschenlampe anmachen. Naja. Hat ja ganz gut hingehaut und da is Nebel. Können wir den? Ach so, wir haben ja Stromausfall. Das heißt, es gibt da nix, aber das macht ja nix. Dann wollen wir mal schauen, was unten in der Kammer abgeht. Denn Fabius hat uns da hergerufen. Ach, da liegt einer. Also wurdest du hergeführt. Du hast die Kammer gefunden. Gut gemacht, Lucius. Meine beiden dummen Kinder haben seit Jahren in diesen Kellern gespielt und nie etwas bemerkt. Ich habe diese Kammer zusammen mit dem Herrenhaus bauen lassen. Damals. Hier ist der Mittelpunkt, Lucius. Dies ist das Herz von Dante Manor. Alle möglichen Dinge sind hier geschehen. Ich habe Gäste von höchstem Rang unterhalten. Jetzt ist es an der Zeit, dass du dein Schicksal erkennst. Du bist berufen, Lucius. Ich habe dich schon viel länger erwartet, als du dir vorstellen kannst. Meine Söhne waren eine Enttäuschung für mich. Auf dich habe ich gewartet. Du wirst uns allen den Weg weisen. Aber du warst leichtsinnig beim Lernen, Lucius. Du hast alles gefährdet. Du hast für zu viel Aufmerksamkeit gesorgt. Und jetzt müssen wir damit fertig werden. Du darfst nicht entdeckt werden. Keine Sorge. Wenn wir ihn in der richtigen Weise entsorgen, wirst du viel stärker werden. Dies ist ein heiliger Ort, an dem das Blut für uns arbeitet. Nun, für dich. Du bist es doch, mein Junge. Warum sprichst du nicht? Bist du die Prophezeiung? Der Meister sagt, er wird die Schuld von meiner Blutlinie nehmen. Ich bin sicher, er meinte dich. Bereite diesen Tisch für das Ritual vor. Ich suche derweil die richtige Schrift. Ja, wir sollen den Tisch herrichten. Fürs Ritual. Und was hammer? Gut, da hammer die Fesseln zum Festbinden und wir haben da rüm an Gürtel gsehn. Könne mer den? Ja, den könne mer da anbringe. Und da hammer Schale, die zum Auffangen von Opferblut verwendet wird. Ach so, die gheern da eini. Und da hammer noch drei. Die gheert da her. Ja, dann bin ich gspannt, was da jetzt passiert, wenn wir da a Ritual machen. Halt, wo gheert des hin? Hä? Da hammer. Eine der Tassen ist zerbrochen. Sie wird kein Blut halten können. Ich muss sie reparieren. Ist mein Kleber im Studierzimmerschreibtisch im Westflügel? Ach, wir müssen die reparieren. Des heißt, wir müssen nochmal uffweh. Ich glaub, des wird jetzt etwas kniffliger, wenn wir nochmal uffweh müssen. Denn ummert rennen ja die annern alle rum. Jetzt müssen mer schauen, da lauft nämlich irgendwo der Will rum. Hey, Lucius. Keine Sorge. Das ist nur ein Stromausfall. Bring mir dich ins Bett. Ja, die laufen da alle umenanner. Und jetzt ruckelt's grad a bissel. Ja, wir müssen in den Westflügel. Das heißt, nach oben irgendwo. Da is zu. Is aa zu. Und wie kommen mer jetzt do aussi? Hammer denn an Plan? Wird uns koa Weg angezeigt. Tja, jetzt müssen mer irgendwie nach oben kommen. Das Blöde is, wir dürfen uns net entdecken lassen. Pass auf, wo sind mer denn? Ja. Ach so, da is das Teezimmer. Wir müssen aber über die Treppen aufi. Was ist los? Es kommt schon wieder, ne? Ich hoff, die entdeckt uns net. Natürlich. Du hast mich erschreckt. Was hast du vor? Nix, nix, nix. Das Blöde is, wir müssen obi aa noch. Und wenn wir jetzt schon die ganzen Fähigkeiten verbrauchen. Dann machen mer's net lang. So, wir sind auf jeden Fall jetzt ommert. Toll. Da is der Nächste. Hey Junge, warum bist du nicht im Bett? Ja, wir sind nachtaktiv. Wir sind nachtaktiv. Jetzt pass auf, wo is denn der jetzt? Der is da hinten. Oh, da is der Nächste. Da is der Nächste. Ich hoff, die gehen jetzt net da einer. Wir haben zweimal noch. Pass auf, wir sind jetzt wahrscheinlich da erinnert. Und ich kann mir schon denken, wo wir hin müssen. Und zwar da obi. Hau bloß ab. So, jetzt sind wir bei der anderen Treppe herum. So, da sind wir richtig. Und zwar haben wir da Kleber. Und damit können wir wieder die Schüssel reparieren. Ja, und jetzt müssen wir grad noch obi kommen. Wir können eigentlich gradaus da durchrennen. Eigentlich. Aber es schleichen die Typen rum. Geh bloß net da einer. Wir haben nämlich grad nur zwei Fähigkeiten. Bleib draußen. Schnell da ummi. Oh oh. Ich kann net garantieren, dass wir da alles sehen jetzt, weil's alles stockfinster is. Und ich kann ja net groß mit der Taschenlampe rumrennen, weil sonst entdecken die uns. So, wir müssen jetzt grad noch von der Tür raus. Irgendwie. Warum laufen die eigentlich alle da umeinander? Was ist los? Der Charles geht uffi, da kommt der Polizist wieder. Da ist Susanne. Und die geht außi. Und der Will, der schleicht aa noch rum. Da kommt der Charles wieder. Das Blöde ist, wir können nicht einfach so zwischenspeichern. Was, sind die jetzt alle da draußen, oder? Wo ist denn der Polizist? Jetzt kommt wieder einer. Das ist Susanne. Das ist der Hausmeister. Aber der geht wieder außi. Da ist der Charles. Ich glaub, das geht schief. Obwohl, der kann uns entdecken, das ist nicht so schlimm. Wir haben nur zwei Fähigkeiten. Allerdings können wir die nicht hernehmen, wenn's Kreuz in der Nähe ist. So, geschafft. Das ist. Jetzt ist's egal. Gut, da unten ist natürlich keiner. Und wir können jetzt das Ritual ausführen. Gut. Pass auf, jetzt haben wir geklebte Schüssel und die kommt daher. Was haben wir da? Achso, haben wir jetzt ein Foto geschossen? Ja. Ja, und jetzt halt? Hallo, mein Junge. Fehlt noch irgendwas? Wir haben die Schüsseln alle angebracht. Den Gürtel haben wir auch festgemacht. Ach so, da haben wir Kerzen. Gut, die zünden wir alle an. Ja. In Ordnung. Gut. Lass uns mal sehen. Okay, er glaubt, der Pakt macht mich zu seinem Freund. Das ist sicherlich nicht der Fall. Das heißt, wir müssen Fabius erledigen. Das heißt, wir müssen den ums Eck bringen. Aber wie? Ah ja. Da haben wir doch was Schönes. So, Fabius. Was ist das für ein Ort? Was zum Teufel? Lass mich einfach gehen. Okay, Kleiner? Okay. Beruhigen wir uns und finden heraus, was hier passiert ist. Heilige Scheiße! Wie hast du das gemacht? Ist das Kreuz? Es wirkt auf ihn. Wird dich im Zaum halten. So, jetzt hammer einen kleinen Bossfight. Und der darf uns net erwischen. Ja, okay, ja. Das heißt, wir müssen die Kreuze wieder umdrehen. Ja, okay, ja. Und müssen den Typen anzünden. Ja, okay, ja. Ja. Finger weg, Alter. Okay, der brennt. Das Buch Leviathan, Anton LaVey, Anrufung Satans. Heiliget einen Streit, erwecket die Starken, lasst herzukommen und hinaufziehen alle Kriegsleute. Verdammt, Dad, in was bist du hineingeraten? Nancy, ich glaube, Lucius könnte verflucht sein. Das ist meine einzige Erklärung. Dad war wochenlang verschwunden und scheinbar war er in wirklich verrückten Okkultismuskram verwickelt. Ich schließe die Möglichkeit nicht aus, dass mein Vater etwas damit zu tun hat. Aber wir müssen Lucius zu einem Psychologen bringen, um das herauszufinden. Er kann uns selbst nichts sagen. Oh mein Gott, Charles, haben wir nicht schon genug durchgemacht? 25. Mai 73. Einschussbildung. Ja, das war doch einmal eine aufregende Nacht. Wie es weitergeht, machen wir bei der nächsten Aufnahme aber erst.